Mótmæla. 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 Flut. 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 Jarða. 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 Bráð. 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 Renum. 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 Rólegur. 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 Baka. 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 Byggir. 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 Skipstjóri. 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 Umferð. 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 Mótmæla. Mótmæla. Flut. Flut. Jarða. Jarða. Bráð. Bráð. Renum. Renum. Rólegur. Rólegur. Baka. Baka. Byggir. Byggir. Skipstjóri. Skipstjóri. Umferð. Umferð. Samúð. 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 Keðja. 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 Verski. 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 Hrópa. Hrópa. Hrópa.
Propa. Leva. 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 Heiðarlegur. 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 Sauðfé. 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 Taugaóstyrkur. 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 Banka. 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 Samfélag. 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 Samúð. Samúð. Keðja. Keðja. Verski. Verski. Hrópa. Hrópa. Leyfa. Leyfa. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Sauðfé. Sauðfé. Taugaóstyrkur. Taugaóstyrkur. Banka. Banka. Samfélag. Samfélag. Vekkur. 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 Stutt. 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 Prósent. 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 Hægur. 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 Umönnun. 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 Leiðtogi. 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 Hjálm. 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 Kennari. Kennari.
Kennari. Kennari. Cross. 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 Alltaf. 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 Vekkur. Vekkur. Stutt. Stutt. Prósent. Prósent. Hægur. Hægur. Umönnun. Umönnun. Leiðtogi. Leiðtogi. Hjálm. Hjálm. Kennari. Kennari. Kross. Kross. Alltaf. Alltaf. Mikið. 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 Meðal. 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 Brenna. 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 Frjósum. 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 Önd. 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 Tungumál. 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 Árstíð. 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 Tækni. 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 Mannfjöldi. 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 Sannarlega. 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 Mikið. Mikið. Meðal. Meðal. Brenna.
Brenna. Frjósum. Frjósum. Önd. Önd. Tungumál. Tungumál. Ástíð. Ástíð. Tækni. Tækni. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Sannarlega. Sannarlega. Lágt. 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 Bíta. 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 Míla. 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 Saga. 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 Röð. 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 Þreyttur. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Vinna. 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 Veltu. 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 Formi. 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 Lágt. Lágt. Bíta. Bíta. Míla. Míla. Saga. Saga. Röð. Röð. Þreyttur. Þreyttur. Í gegnum. Í gegnum. Vinna. Vinna. Veltu. Veltu. Formi. Formi.
Östur. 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 Reiðufé. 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 Stöng. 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 Flytjanlegur. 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 Diva. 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 Visku. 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 Vináttu. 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 Kerfi. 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 Meðlimur. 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 Heimurinn. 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 Austur. Austur. Reiðufé. Reiðufé. Stöng. Stöng. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Dýfa. Dýfa. Visku. Visku. Vináttu. Vináttu. Kerfi. Kerfi. Meðlimur. Meðlimur. Heimurinn. Heimurinn. Enda. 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 Skrýmsli. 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 Léttvæg. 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 Blása. Blása. Blása.
Blása. Mála. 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 Klíantur. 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 Varla. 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 Spilla. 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 Thak. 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 Svindla. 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 Enda. Enda. Skrýmsli. Skrýmsli. Léttvæg. Léttvæg. Blása. Blása. Mála. Mála. Klíantur. Klíantur. Varla. Varla. Spilla. Spilla. Þakk. Þakk. Svindla. Svindla. Námskeið. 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 Hraður. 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 Menga. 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 Tapa. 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 Ákveða. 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 Útskýra. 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 Hált. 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 Manna. Manna.
Manna. Manna. Byrja. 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 Hreyfing. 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 Námskeið. Námskeið. Hraður. Hraður. Menga. Menga. Tapa. Tapa. Ákveða. Ákveða. Útskýra. Útskýra. Hált. Hált. Manna. Manna. Byrja. Byrja. Hreyfing. Hreyfing. Stöð. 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 Bakari. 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 Verða. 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 Þjófur. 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 Forn. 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 Flugvél. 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 Ryðja. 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 Kenna. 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 Borð. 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 Menning. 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 Stöð. Stöð. Bakari. Bakari. Verða.
Verða. Þjófur. Þjófur. Forn. Forn. Flugvél. Flugvél. Ryðja. Ryðja. Kenna. Kenna. Borð. Borð. Menning. Menning. Niðurstaða. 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 Borgarstjóri. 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 Skrifstofa. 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 Milljónir. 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 Virðast. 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 Rusl. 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 Bátur. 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 Venda. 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 Svipað. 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 Flugfélag. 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 Niðurstaða. Niðurstaða. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Skrifstofa. Skrifstofa. Milljónir. Milljónir. Virðast. Virðast. Rusl. Rusl. Bátur. Bátur. Venda. Venda. Svipað. Svipað. Flugfélag. Flugfélag.
Handrit. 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 Dómari. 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 Pennavinur. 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 Veðurfar. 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 Aðgerð. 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 Útlendingur. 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 Metra. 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 Porca. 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 Hlutfall. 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 Norður. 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 Handrit. Handrit. Dómari. Dómari. Pennavinur. Pennavinur. Veðurfar. Veðurfar. Aðgerð. Aðgerð. Útlendingur. Útlendingur. Metra. Metra. Borga. Borga. Hlutfall. Hlutfall. Norður. Norður. Þótt. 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 Beta. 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 Blöytur. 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 Einmana. Einmana. Einmana.
Einmana. Jörð. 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 Skipun. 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 Vaskur. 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 Flugmaður. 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 Orka. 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 Styttu. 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 Þótt. Þótt. Beita. Beita. Blautur. Blautur. Einmana. Einmana. Jörð. Jörð. Skipun. Skipun. Vaskur. Vaskur. Flugmaður. Flugmaður. Orka. Orka. Styttu. Styttu. Vindur. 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 KM. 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 Skemmtilega. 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 Skrifborð. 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 Ís. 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 Lúa. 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 Hitastig. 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 Átta sig á. Átta sig á.
Átta sig á. Átta sig á. Bursta. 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 Fortjald. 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 Vindur. Vindur. KM. KM. Skemmtilega. Skemmtilega. Skrifborð. Skrifborð. Ís. Ís. Lúa. Lúa. Hitastig. Hitastig. Átta sig á. Átta sig á. Bursta. Bursta. Fortjald. Fortjald. Gosið. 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 Demantur. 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 Ennþá. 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 Aska. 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 Þota. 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 Framkvæma. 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 Þakka. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Mæla. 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 Tilraun. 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 Gosið. Gosið. Demantur. Demantur. Ennþá.
Ennþá. Aska. Aska. Þóta. Þóta. Framkvæma. Framkvæma. Þakka. Þakka. Bankaðu á. Bankaðu á. Mæla. Mæla. Tilraun. Tilraun. Átt. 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 Þó. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Reglulega. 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 Dýrst. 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 Verkfall. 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 Stíl. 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 Til. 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 Gera. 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 Staðreynd. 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 Átt. Átt. Þó. Þó. Annað hvort. Annað hvort. Reglulega. Reglulega. Dýrst. Dýrst. Verkfall. Verkfall. Stíl. Stíl. Til. Til. Gera. Gera. Staðreynd. Staðreynd.
Hoppa. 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 Vissulega. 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 Sterkan. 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 Heil. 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 Góðgerðarstarf. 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 Heiðursmaður. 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 Dagatal. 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 Fjórðungur. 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 Meiða. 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 Klárt. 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 Hoppa. Hoppa. Vissulega. Vissulega. Sterkan. Sterkan. Heil. Heil. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Dagatal. Dagatal. Fjórðungur. Fjórðungur. Meiða. Meiða. Klárt. Klárt. Ytri. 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 Sjálfstæði. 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 Póstkort. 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 Biðja. Biðja. Biðja.
Byðja. Vandræði. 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 Eigandi. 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 Baðherbergi. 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 Ótrúlegt. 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 Myndarlegur. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Ytri. Ytri. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Póstkort. Póstkort. Byðja. Byðja. Vandræði. Vandræði. Eigandi. Eigandi. Baðherbergi. Baðherbergi. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Myndarlegur. Myndarlegur. Hér að neðan. Hér að neðan. Turn. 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 Erfitt. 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 Ómögulegt. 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 Frí. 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 Bundin. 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 Veggfóður. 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 Bleikur. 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 Vista. Vista.
Vista. Vista. Fatlara. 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 Fjarlægð. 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 Turn. Turn. Erfitt. Erfitt. Ómögulegt. Ómögulegt. Frí. Frí. Bundin. Bundin. Veggfóður. Veggfóður. Bleikur. Bleikur. Vista. Vista. Fatlara. Fatlara. Fjarlægð. Fjarlægð. Meðaltal. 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 Flugt. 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 Trommer. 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 Ráðgáta. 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 Gröf. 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 Dómi. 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 Fjársjóður. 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 Frelsi. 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 Vísindaleg. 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 Meðaltal. Meðaltal. Flugt. Flugt. Sent.
Trommur. Trommur. Ráðgáta. Ráðgáta. Gröf. Gröf. Dómi. Dómi. Fjársjóður. Fjársjóður. Frelsi. Frelsi. Vísindaleg. Vísindaleg. Telja. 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 Flug. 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 Fyrirgefa. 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 Einfalt. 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 Hækka. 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 Mínus. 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 Halda. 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 Alþjóðlegt. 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 Nema. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Telja. Telja. Flug. Flug. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Einfalt. Einfalt. Hækka. Hækka. Mínus. Mínus. Halda. Halda. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Nema. Nema. Íttu á. Íttu á. Erlendis.
Erlendis. Erlendis. Erlendis. Múrsteinn. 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 Andaðu. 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 Hótel. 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 Mistakast. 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 Umslag. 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 Athöp. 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 Frekar. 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 Hvorki. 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 Stigi. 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 Erlendis. Erlendis. Múrsteinn. Múrsteinn. Andaðu. Andaðu. Hótel. Hótel. Mistakast. Mistakast. Umslag. Umslag. Athöfn. Athöfn. Frekar. Frekar. Hvorki. Hvorki. Stigi. Stigi. Ósk. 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 Tefja. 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 Lögfræðingur. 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 Fána. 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 Fána.
Tví. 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 Núverandi. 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 Gler. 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 Studio. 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 Bekkjarfélagi. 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 Hugur. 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 Olusk. Olusk. Tevja. Tevja. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Fána. Fána. Því. Því. Núverandi. Núverandi. Gler. Gler. Stúdíó. Stúdíó. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Hugur. Hugur. Slys. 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 Haf. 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 Þungur. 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 Aftur. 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 Dýrmætur. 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 Vegna. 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 Bjóða. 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 Uppskeru. Uppskeru. Uppskeru.
Uppskeru. Heiðarleiki. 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 Aðdáandi. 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 Slys. Slys. Haf. Haf. Þungur. Þungur. Aftur. Aftur. Dýrmætur. Dýrmætur. Vegna. Vegna. Bjóða. Bjóða. Uppskeru. Uppskeru. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Aðdáandi. Aðdáandi. Tökkling. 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 Brút. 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 Langt. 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 Auka. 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 Mið. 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 Pop. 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 Belti. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Orsök. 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 Óhreint. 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 Tökkling. Tökkling. Brút. Brút. Langt. Langt.
Auka. Auka. Mið. Mið. Pop. Pop. Belti. Belti. Fyrir utan. Fyrir utan. Orsök. Orsök. Óhreint. Óhreint. Hraði. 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 Draugur. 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 Máttur. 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 Vitur. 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 Æðislegt. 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 Fast. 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 Álfur. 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 Heilsa. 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 Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Höfuðborg. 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 Hraði. Hraði. Draugur. Draugur. Máttur. Máttur. Vitur. Vitur. Æðislegt. Æðislegt. Fast. Fast. Álfur. Álfur. Heilsa. Heilsa. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Höfuðborg. Höfuðborg. Leið.
Leith. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Flóð. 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 Hverfa. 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 Leiða. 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 Síðan. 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 Elskaðir. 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 Uppspretta. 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 Átak. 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 Þunglindi. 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 Leið. Leið. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Flóð. Flóð. Hverfa. Hverfa. Leiða. Leiða. Síðan. Síðan. Elskaðir. Elskaðir. Uppspretta. Uppspretta. Átak. Átak. Þunglindi. Þunglindi. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Strönd. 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 Guð. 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 Brána. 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 Brána.
Aðskilja. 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 Búast. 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 Blindur. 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 Gleðinlegur. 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 Ský. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Strönd. Strönd. Guð. Guð. Brána. Brána. Aðskilja. Aðskilja. Búast. Búast. Blindur. Blindur. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Ský. Ský. Skiftast á. Skiftast á. Árið. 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 Endurnotkun. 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 Ræðu. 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 Setning. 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 Undra. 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 Skýrsla. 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 Byssu. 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 Gras. Gras. Gras.
Gras. Stormur. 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 Munur. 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 Áhrif. Áhrif. Endurnotkun. Endurnotkun. Ræðu. Ræðu. Setning. Setning. Undra. Undra. Skýrsla. Skýrsla. Byssu. Byssu. Gras. Gras. Stormur. Stormur. Munur. Munur. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Snjallt. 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 Fagna. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Stela. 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 Framleiða. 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 Skipulag. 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 Reynsla. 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 Spegill. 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 Sérstniðin. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Snjallt. Snjallt. Fagna. Fagna.
Í staðinn. Í staðinn. Stela. Stela. Framleiða. Framleiða. Skipulag. Skipulag. Reynsla. Reynsla. Spegill. Spegill. Sérstmiðin. Sérstmiðin. Skáldskapur. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Hörmung. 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 Suðurhluta. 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 Bjarla. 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 Útsýni. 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 Björt. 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 Vestur. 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 Sæti. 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 Tímaritið. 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 Skáldskapur. Skáldskapur. Ein leið. Ein leið. Hörmung. Hörmung. Suðurhluta. Suðurhluta. Bjarla. Bjarla. Útsýni. Útsýni. Björt. Björt. Vestur. Vestur. Sæti. Sæti. Tímaritið. Tímaritið. Svan.
Svan. Svan. Svan. Tónlistarmaður. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Lána. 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 Fullkomin. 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 Fótbolti. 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 Festi. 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 Gráðugur. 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 Diva. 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 Eyðileggja. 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 Svan. Svan. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Skammast sín. Skammast sín. Lána. Lána. Fullkomin. Fullkomin. Fótbolti. Fótbolti. Festi. Festi. Gráðugur. Gráðugur. Diva. Diva. Eyðileggja. Eyðileggja. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Hjarta. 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 Skíði. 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 Kröku. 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 Kröku.
Hliðið. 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 Efni. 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 Skófur. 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 Kex. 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 Leiðari. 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 Gjöf. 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 Nú þegar. Nú þegar. Hjarta. Hjarta. Skíði. Skíði. Kröku. Kröku. Hliðið. Hliðið. Efni. Efni. Skófur. Skófur. Kex. Kex. Leiðari. Leiðari. Gjöf. Gjöf. Trúa. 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 Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Hæll. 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 Framtíð. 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 Rigning. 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 Ljúga. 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 Píanóleikari. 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 Dalur. Dalur. Dalur.
Dalur. Sigra. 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 Leiðtogafundi. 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 Trúa. Trúa. Áhrifamikill. Áhrifamikill. Hæll. Hæll. Framtíð. Framtíð. Rigning. Rigning. Ljúga. Ljúga. Píanuleikari. Píanuleikari. Dalur. Dalur. Sigra. Sigra. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Þjálfari. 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 Neita. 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 Skoðun. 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 Tilgangur. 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 Grínisti. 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 Fylla. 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 Fylgja. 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 Hefðbundin. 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 Heila. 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 Frábær. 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 Þjálfari. Þjálfari. Neita. Neita. Skoðun. Skoðun.
Tilgangur. Tilgangur. Grínisti. Grínisti. Fylla. Fylla. Fylgja. Fylgja. Hefðbundin. Hefðbundin. Heila. Heila. Frábær. Frábær. Á. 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 Armur. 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 Jarðskjálfti. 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 Bambus. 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 Allen. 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 Sjúklingur. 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 Mataræði. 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 Ásamt. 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 Sérstakt. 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 Á. Á. Armur. Armur. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Bambus. Bambus. Allen. Allen. Sjúklingur. Sjúklingur. Mataræði. Mataræði. Ásamt. Ásamt. Sérstakt. Sérstakt. Tré.
Tre. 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 Herra. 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 Þögn. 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 Fáir. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Öld. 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 Sal. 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 Ita. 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 Lest. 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 Rött. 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 Tre. Tre. Herra. Herra. Þögn. Þögn. Fáir. Fáir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Öld. Öld. Sal. Sal. Íta. Íta. Lest. Lest. Rött. Rött. Fangelsi. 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 Vængur. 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 Grár. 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 Hestur. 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 Hestur.
Meðan. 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 Skyndilega. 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 Kvöldmatur. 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 Stríð. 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 Ráðlerkja. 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 Breiður. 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 Fangelsi. Fangelsi. Vængur. Vængur. Grár. Grár. Hestur. Hestur. Meðan. Meðan. Skyndilega. Skyndilega. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Stríð. Stríð. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Breiður. Breiður. Hvergi. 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 Endurvinna. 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 Mynd. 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 Fitu. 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 Vöxtur. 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 Keisari. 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 Keira. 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 Hringrás. Hringrás. Hringrás.
Hringrás. Avenue. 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 Pyramida. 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 Hvergi. Hvergi. Endurvinna. Endurvinna. Mynd. Mynd. Fitu. Fitu. Vöxtur. Vöxtur. Keisari. Keisari. Keira. Keira. Hringrás. Hringrás. Avenue. Avenue. Pyramida. Pyramida. Bókasafn. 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 Samskipti. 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 Sofandi. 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 Kór. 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 Leikhús. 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 Kjúklingur. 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 Ljótt. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Tegund. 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 Titill. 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 Bókasafn. Bókasafn. Samskipti. Samskipti. Sofandi. Sofandi.
Kór. Kór. Leikhús. Leikhús. Kjúklingur. Kjúklingur. Ljótt. Ljótt. Benda til. Benda til. Tegund. Tegund. Titill. Titill. Keppni. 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 Öfund. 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 Flugvöllur. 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 Vinnustaður. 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 Skemmtun. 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 Athuga. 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 Raflaða. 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 Heppni. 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 Kaffihús. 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 Lyfta. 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 Keppni. Keppni. Öfund. Öfund. Flugvöllur. Flugvöllur. Vinnustaður. Vinnustaður. Skemmtun. Skemmtun. Athuga. Athuga. Raflaða. Raflaða. Heppni. Heppni. Kaffihús. Kaffihús. Lyfta. Lyfta. Hátíð.
Hátíð. Hátíð. Hátíð. Ríkisborgari. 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 Klassískur. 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 Kostnaður. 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 Inni. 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 Alvöru. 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 Sími. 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 Sjó. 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 Skin. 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 Svæði. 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 Hátíð. Hátíð. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Klassískur. Klassískur. Kostnaður. Kostnaður. Inni. Inni. Alvöru. Alvöru. Sími. Sími. Sjó. Sjó. Skin. Skin. Svæði. Svæði. Vel. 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 Gangstétt. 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 Setningu. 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 Silfur. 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 Silfur.
Fara. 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 Uppgötva. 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 Almennt. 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 Tól. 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 Strax. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Vel. Vel. Gangstétt. Gangstétt. Setningu. Setningu. Silfur. Silfur. Fara. Fara. Uppgötva. Uppgötva. Almennt. Almennt. Tól. Tól. Strax. Strax. Halda áfram. Halda áfram.